Musica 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 Allora, amore, dove mi porti per il nostro anniversario? Ah, ecco Allora, avevo pensato di portarti qui Vai, America al settentrionale America, America... No, troppo lontano Troppo lontano, allora facciamo una... Dove capita, capita, capita qua Sibeli, Sibeli Sibeli fa troppo freddo, nooo Facciamo... Allora, facciamo qua Eh, qui Gran Bretagna La conosco già Allora, facciamo... Messico Messico nuvole No, troppo umido No, no, no Facciamo... Qui, indonesi, indonesi Indonesi, bello No, no, non mi piace Amore, ma fa un giro del mondo Vieni qua, facciamo i Caraibi Qua, eh, i Caraibi No, c'è il mare, ci sanno i pirati, no Ci trago la mia vita, per carità, no, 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 assolutamente no Facciamo Europa del Nord Europa del Nord L'Europa, l'Europa la conosco Facciamo... Emirati Arabi, eh Lei... gli seichi Macello No, non mi piace Egitto, Egitto Le piramidi Egitto, però, le piramidi Ehm... Non sarebbe male No, sì... Non sarebbe male No, no, non mi piace Qui, India, India No, no Ho troppi animali No, no Qui, eh... Yemen No Amore qua non mi piace niente Sì, facciamo una cosa, amore, andiamo all'agenzia viaggi e ci facciamo dare un altro mappamondo, eh? Eh, immaginiamo, e così là sicuramente troverai qualche cosa, eh?